Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, tapasada ma rohanta, martangiang hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Debata na gabe ojahan di bagasan jamitanta di apala partingkian on, dienet ma i sian buku Parpsalmen bindu 95, mamungka ma i sian ayat 1, mansohot ma i sahat tu ayat 11. On ma hata ni Tuhan. Beta hamu, itaendehon ma Jahowa, itaolophon ma partanobatoan ni hatuaonta. Itadapothon ma tu jolo ni bohina marhitehite pujipujian. Itaolophon ma Ibana marhitehite ende. Ai Debata na timbul do Jahowa, jala raja bolon mangatasi sude angka debata. Di bagasan tanganna do angka ojahan ni tano on, jala marguru di Ibana do punsu ni angka dolok. Guru di Ibana do laut, jala Ibana do tumompasa, jala tanganna do jumadihon tano on darat. Beta hita manungkap dohot marsomba, marsinggang ma hita tu jolo ni Jahowa sitompa hita. Ai Ibana do Debatanta, jala hita bangso pinarmahanna, jala birubiru ni tanganna sadari on. Aut ditangihon hamu nian soarana. Unang ma tangkangi hamu rohamuna songon uju di Meriba, songon ari uju di Masa pangunjunan di halongonan. Uju na niunjunan ni angka ompumuna Ahu, tung diuji Ahu, atik pe naung diida nasida pambahenanku. Tung 40 taon bolon lelengna Ahu marbiasbias mida sundut i. Jadi ningku ma, bangso parroha lilu do nasida, alai ndang ditanda nasida angka dalanku. Jadi pola maruari Ahu di bagasan rimashu, molo tung masuk nasida tu paradiananku. I do ianggo sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, parngoluon ni angka jolma na porsea sasintongna, i ma parngoluon na mamujimuji Debata di bagasan angka ngoluna. Alai fakta dohot realita na jotjot taadopi, tabereng, tapamanat, angka jolma na porsea i ndang dipataridahon haasinganna sian angka jolma na so porsea. Lapatanna, godang do angka jolma na porsea tongtong dilalapi angka portibi on. Di bagasan hata ni Tuhan na pinasahat parpsalmen tu hita di apala partingkian on, tangkas do ditogihon parpsalmen marhite ende pujipujian, asa tongtong ganup jolma na porsea mangolophon, manghatindanghon jala manghajongjongkon, ia Debata do partanobatoan di hatuaon. Partanobatoan ni hatuaon na hinajongjongkon ni parpsalmen, disiala dirajumi parpsalmen do songon dia balga ni holong ni Debata di bagasan ngoluna. Ende olopolop do Dalan ni parpsalmen pasangaphon Debata. Jala ende olopolop do ditariashon ibana manogihon ganup jolma asa tongtong rap marolopolop do ibana mamuji pasangaphon Debata. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di turpuk jamita on tung mansai tangkas do panogihonon ni parpsalmen na mandok, ita adophon ma tu jolo ni bohina marhite pujipujian. Ita olophon ma ibana marhitehite angka ende. Ai Debata do na timbul jala Debata do na bolon mangatasi sude angka langit. Bahkan dihajongjongkon parpsalmen do muse nang guru ni Debata do saluhutna. Guru ni Debata do laut, guru ni ibana do angka tano on, guru ni ibana do angka dolok. Saluhutna i patuduhon huaso ni Debata. Saluhutna i patuduhon balga ni Debata. Saluhutna i patuduhon na Debata do na manompa nasa na adong. Na marlapatan, ndang adong nanggo saotik di roha ni parpsalmen mangkaposi angka debata ganaganaan. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Alai di bagasan turpuk jamita on, tongtong do dipaingot parpsalmen songon dia bangso ni Debata naung dipalua Debata, naung ditobus Debata, naung diparmudumudu Debata 40 taon. Alai nasida ndang mamuji Debata. Tung mansai tangkas didokkon aha na masa di Meriba. Di bagasan ayat pa-8-hon, didok do di hata ni Tuhan on, unang ma tangkangi hamu rohamuna songon uju di Meriba, songon ari uju ni Masa pangunjunan di halongonan. Ini diingatkan. Umat Tuhan pada saat itu sudah merasakan 40 tahun penyertaan Tuhan. Tapi mereka tidak mempermuliakan Tuhan. Justru yang mereka lakukan, yaitu bagaimana mereka menentang kehendak Tuhan. Diunjuni nasida Debata. Alai di pangunjunan na pinatupa ni nasida maradophon Debata, tarrimas Debata tu nasida. Pola didok parpsalmen, jadi pola maruari ahu di bagasan rimashu, molo tung masuk nasida tu paradeananku. Allah tidak mengizinkan orang-orang yang tidak taat ini di dalam peribadahan, di dalam rasa syukur, untuk masuk ke tanah yang Tuhan janjikan. Mereka tidak layak. Damang dainang, on sasintongna paingothon hita. Basabasa ni Debata naung tajalo di bagasan parngoluonta, sasintongna ingkon i ma dalanta pasangaphon Debata. Ndang adong be alasanta, ndang adong be sidalian di bagasan parngoluonta na naeng mangunjuni Debata, na naeng marjogal rungkung asa unang mangoloi Debata. Ragam mungkin angka parngoluonta. Adong do hita nunga marumur 30 taon, naung diparmudumudu Debata, 40 taon, 50 taon, 70 taon. Saleleng ni ngolunta diparmudumudu Debata. Alana ngolunta nunga diparmudumudu Debata, berarti ngolunta on pe ingkon pangkeonta do mamuji Debata. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Hombar tu ojahan na sahat tu hita di apala partingkian on, tangkas didok di bahasa Indonesia, menyembah Allah dengan sepenuh hati, manang mamuji Debata sian nasa roha. Boha do jolma na mamuji Debata sian nasa roha di bagasan ngoluna? Adong tolu hal na naeng sihangoluhononta sian hata ni Tuhan on. Na parjolo sahali, jolma na mamuji Debata sian nasa roha ingkon di bagasan olopolop, bersukacita. Maka orang yang mempermuliakan Tuhan, dia bersukacita dalam mempermuliakan Tuhan, tidak dengan bersungut-sungut. Karena yang kita terima di dalam kehidupan kita memberikan sukacita bagi kita untuk memazmurkan kebaikan Tuhan. Alai godang do saonnari, amang inang, holan na marungutungut di ulaon ibana di bagasan ngoluna. Alai hombar tu hata ni Debata on, boasa marolopolop hita mamuji Debata? Karena kita sudah merasakan kebaikan Tuhan lewat Kristus yang tersalib, lewat pengorbanannya, lewat kasih Tuhan yang benar-benar nyata bagi kehidupan kita. Kasih Tuhan yang begitu luar biasa menjadi alasan kita untuk mempermuliakan Dia dengan sukacita dohot olopolop. On rajumanta, amang inang. Na paduahon, sian hata ni Tuhan on naeng dipaingot tu hita ganup marsadasada. Jolma na mamuji Debata sian nasa roha, ingkon tongtong ibana patupahon pamujion i di bagasan na pasangaphon Debata. Boha do jolma na mamuji Debata di bagasan sangap ni Debata? Contoh sederhanana, amang inang, godang do hami parrohahon secara pribadi, hami pandita, di tingki marjamita hami sian langgatan i, sai godang do hami bereng angka hita na marminggu, na mangallang bombom ma on, na maniopniop handphone ma on, na marcerita-cerita ma on, bahkan na mamereng-mereng angka donganna na naeng sihataanna. Pamujion sisongon on ndang dihalomohon Debata. Alai pamujion na pasangaphon Debata, bagaimana dia mempersembahkan hidupnya sungguh-sungguh kepada Tuhan. Maka ketika kita beribadah, kita harus benar-benar fokus beribadah, mendengarkan firman Tuhan. Ingkon pasangaphon Debata. Marhite-hite aha? Marhite-hite na boi hita mangaradoti angka dirinta. Hormat kepada Tuhan. Salah satu rasa hormat kepada Tuhan, bagaimana kita benar-benar sungguh-sungguh mempersembahkan semuanya kepada Tuhan lewat peribadahan. Alai godang do, amang inang, di bagasan parngoluon sisaonnari on ro ibana tu gareja naeng mambege ise ma marjamita, aha ma naeng jamitahononna. Alai dung dijamitahon, adong ma sai dokkon, oh, tabo do jamita ni pandita i, alai ndang dihangoluhon. Adong muse do mamereng, molo ibaratna di gareja on songon na bagak angka musikna, i do na toho ninna. Padahal rasa hormat kepada Tuhan tidak ditentukan oleh gereja, tidak ditentukan oleh musik, tidak ditentukan oleh tempat. Rasa hormat kepada Tuhan, bagaimana hubungan pribadiku, yaitu untuk mempermuliakan Tuhan tanpa dipengaruhi embel-embel di luar daripada diriku. Molo sai adong dope hita songon i, amang inang, na holan na maniop handphone angka mangkatai dohot angka na asing, bertobat hita. Alai marhite-hite jamita on dipaingot hita, nasa jolma na pasangaphon Debata, na mamuji Debata ingkon dipasangap Debata. Marhite-hite angka parange, termasuk ma parange na tarida di bagas joro. Na patoluhon jala na parpudi sahali, jolma na mamuji Debata harus taat, ingkon adong haunduhon, haunduhon ni roha. Maka ketika kita mempermuliakan Tuhan oleh karena rasa syukur kita, berarti kita harus tunduk, harus taat kepada Tuhan. Taatnya di mana? Taatnya mempersembahkan hidup kita sungguh-sungguh kepada Tuhan. Molo pas marminggu, molo didokkon ima jongjong, jongjong. Molo didokkon ima martangiang, martangiang. Unang adong annon di bagasan parngoluonta pas ima tangiang pangondianon, ditutup simalolongna, alai martangiang, ujungna aha? Mondok-ondok. Ujungna aha naeng tarpodom? Sampe mandedei. Dia tidak taat di sana. Orang sudah bangkit berdiri, dia tidak bangkit berdiri. Orang sudah katakan mempermuliakan Tuhan, bernyanyi, dia tidak bernyanyi. Ketaatan yang dalam mempermuliakan Tuhan sebagai rasa syukur kita, kita aplikasikan di dalam bergereja, Bapak Ibu yang Tuhan kasihi. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Marhite-hite jamita on naeng dipaingot hita. Mamuji Tuhan ingkon tarida di bagasan hamubaon ni roha, hamubaon ni angka parange. Unang songon ompunta na jolo na di bagasan turpuk jamita on, bangso Israel, na patangkang roha. Tetapi ketika kita memuji Tuhan, berarti kita menaklukkan segala keinginan daging kita dengan tunduk kepada perintah Tuhan. Maka itu orang yang mempermuliakan Tuhan. Adong ma i ma sada cerita, sada ilustrasi. Di sada tingki, adong ma dua halak na mardongan. Mardongan nasida mulai sian na menek. Sahalak dongan on sai rajin i ma tu gareja. Alai sahalak nai mumbang lonong. Mardalan ma parngoluan sampe ma tu nunga dewasa. Dung dewasa nasida, donganna na mumbang lonong on las lonong ma. Ndang olo be margareja. Alai donganna na margareja, margareja torus. Alai secara parngoluon nasida marasing. Donganna na lonong on na so na margareja on denggan karejona, jago jabatanna. Hape na burju on biasa-biasa saja parngoluonna. Didokkon donganna na mumbang lonong on ma, berarti ndang toho pamujionmi, marisuang saluhutna. Ro ma donganna na margareja on, dok imana ma, boasa dohononmu songon i? Bereng ma parngoluonmu. Undenggan ngolungku, ninna. Jadi tumagon ma songon ahu. Ndang mangapian ho tu ahu, ninna donganna na mumbang lonong on. Ro ma na setia on, dokkon, daong. Molo tung pe ho denggan ngolum, ba ngolum ma i. Alai na mamuji Tuhan, tongtong do i mangulahononku. Alana anggo di ahu, boasa hupuji Tuhan, ndang asa mamora ahu, ndang asa denggan ngolungku, ndang asa singkop saluhutna. Alai na hupuji Tuhan, dalanku pataridahon haporseaonku manghamauliatehon basabasa ni Debata, ninna. Tarjolma ma i ma donganna na mumbang lonong on. Damang dainang, jotjot memang hita di bagasan parngoluonta sasongon i ma na mumbang lonong on do. Alai ingkon ingotonta do na mamuji Tuhan bukan supaya kita ibaratnya makmur, sukses, bukan demikian. Jolma na mamuji Debata sian nasa rohana, diulahon ibana pamujion i dalanna pasangaphon Debata, diulahon ibana pamujion i dalanna manghamauliatehon basabasa ni Debata naung jinalona marhitehite Jesus Kristus. Maka ketika kita sadar akan berkat Tuhan, akan keselamatan yang kita terima, maka kita akan mempermuliakan Tuhan dengan segenap hati. Ndang i ma alang-alang roha, alai sian nasa roha. Ingot hamu na amang inang, saluhutna hita na porsea naung ditobus di bagasan Jesus Kristus, ingkon tongtong do mamuji Debata. Pamujion Debata dipatuduhon di bagasan hasetiaon, jala dipatuduhon di bagasan haunduhon, dipatuduhon di bagasan olopolop, jala dipatuduhon di bagasan na pasangaphon Debata. Ndada na mumbang lonong. Amen. Martangiang hita. Mauliate Tuhan, di asi dohot holong ni roham nunga taruli hami marhitehite hatam. Diajari Ho hami Tuhan, asa tongtong hami mamuji goarmu na badia, marhitehite angka ngolunami dohot angka parangenami. Asa hami patuduhon pamujionnami di bagasan haunduhon ni rohanami, di bagasan angka serep ni rohanami.